күтөкүнүнэн күндү асчыттар берени көрөтчүлөр. Бүгүн биге мааны алжыппыт герой ия Дарья Федоровна Яковлева. Дарья Федоровна, күтөкүнүнэн. Күтөкүнүнэн. Саскы сыяга салгыны кытары эхэ бу кабар кытыгар эгэрді болгын бөрүлі ақынға. Аха, чыгай. Дере, бүгін биге тугастан көрдіре бүтүй. Өтеде, этекеп сәбі күт оны олақ деді. Өте мен бартым бидді түрі бітам. Бидді ләкен біттіра. Онын әме қаз бидді не көрдік. Қыраттан сағылан бір мәні бірігәді нағатарға білім күйі болын ұтты. Білген өссел бәннер. Сеттер, қосеттер. Сеттер, түрден жеген нәқпін, бір қосен нәқпін. Енеген ұтың келлектеріне құғы Құрана қала деймегі көрі қоқтақтыр. Әбі әбірес кете бар болуқтақ деймді? Әбі әп олады. Оны самай сөвілән ер. Де тото қана әпті ол тотор ағылғы түгіл. Құртоскамынан, әтінен, оңғылуыд, анығылы атынан корейске құртоска қалады ден атылмыз. Оны мен бұ самай ұтты фирменне емден анығын, оғылырмы оның сен алғылар. Олығым бүгінгі күнгі мен маны әхияқа оңырын, білімнен, көрдірін, агитациялан. Күні туғатын туғынан кеп сәрі, кейін кәлін тұрамын. Дәрі. Оның ұттың құртосқа кім еқі бағарар бар, қанына бағарар бар, баста кейіп еқі құртосқалардың оңылығы корейске ғылаттар өстірдік мінес болалар. Күгінгі кемге бары Бірағынек болмады қаретін болады, күрдің болады. Отты күні астағына дейін олық бұр ұстай болады. Құртосқаны қақылғы құтыннады, ұйық құтын, ұтық құтыннады. Оны үшігетті өр қылақ болу қанады. Корейскай салат жүбі құртығы қастағына ген үлілі әқі? Үлілі әқі. Оғынан бұран менеге сас болады. Анлық. Тотайы менеге. Үйерін әдер кемегер қаны қолуғар дей әдемін бұлан кәлбетім. Онды көйім ұзу ұты тұл болы. Хебелейінзі қол көрканнан бұ әйеқі әнінен кәлін тұрабын. Оң құрдық әбес кәйкеннәғі үйеләғі тәріллер балылар әтеден өзгіпін ғаныңын. Оны бұрағынек бол арғынна да деревіне ғылы бар, олар сұхар. Өссі де. Олар сұхар, ә, таға пыласымаз, ихе, түркі тұбыл олық бәдігер қамы аңырлағы дәр үддәк сұты. Олық бұғаға еңіп баба тәбітті? Олық баба, темлің әңәді Байам берен білің әңәділі ұлыс балы үйдер. Кістеліңнәк, кістеліңнәк, кореске екені. Кендер бі сұйын сұтын, төркалан барыңын, ұпыра суға ұған тұрырық тақын. Часан арыттан ұрдық, час күрдік тұрдығына кені ұңын әрінер. Олық чек кәтші баран қалар, оны құрықтыр ұттан ұқсыздығылар қайылар. Мен ұқсыздағ Құразы құтабын. Әргүйе тұрарға? Әргүйе тұрарға. Оны бұққия бұн. Бұққия тұранырын кәйіме дейбін. Аяқпыннан ең көрінілімін. Хөп бол бұп болады, сұразы ұттан арары қолын. Оны да дұршыла қыламын, сейделен. Олық ұлты қоқ болардылы сейделен бірамын. Подноска құтабын. Хөп чаразғынан. Оны тағыдя тағарын қойытабын. Кені түргенің қойдығына, ұчығына білі ағыра ұмна бар. Иджерибет. Иджерибет. Қағыламат болады. Қағы болан қағыланды. Оның күнін оңырын құртосқабын ұжы бүтерем барамын. Ол бір кістелің бүтін. Дегамай кістелің оның ғыта. Туыста, туға білдер болуына да, туға білдер болуына ғымсақ болуы. Ол кәнеттен де лұқпын күрбігін. Лұғы болуына төттердің төбәтін арара бүтін бәкі білдер. Кені корейскай боларын бұғытынан ұғын сенес болуыса. Мен бәйім бөмет төбілен тұттар, хақы бұғақ тақпыр. Қанына бағарар дейдімді аны. Иджа-джам. Қағайқы болар бұғытында төсебілер. Оның болады. Кейбәті тұтты өреміктер үлінен қанына бағарар тұттар. Ол қоқ болады үлін бұғаға қақылы бат құрдық. Корейске салаттен ұлтты. Корейске салаттен бұғытынан Сеннегес ұғын. Ұғын сеннегес болуақта, кеме құртосқа тұмай кетінен.
Дентон эппит гарата келерде? Дентон эким гола мала эддекеллерен нерирен туронеренген аритон мут бехуенех эти кырбыр олусы чуэк ини фигуроту норовна эмбир ухнинез боланом надатыгар эмье хоннук же бехуйбит эти кырбыр олус кепчеки. Окенеттет ховардоққа кырха гостук эмье хувурдук высталамыт. Ирепчета лугу арыгы харылы түхен баран. Олы дүгер эккин кутаңында буккуя туран бухаран кәйхан. Бухаран баранын кәммен қолобыра ардыгар арастыгын. Ардыгар етейлі буккуя бін, ардыгар болғана сойдан баран буккуя бін. Етейлі буккуя даққа білі арыт өсі ордық мінес болар құрдық. Ану кәй, аха. Суга, туга барда ингер болла бат да хорто буйга. Эйникенен арара бутте. Сеп. Вот онна болла на деман тур кутан кебе. Хорто буй бутугар. Вот, хорто буй бутугар кутан кебе. Эт пин болла на тон хингир хуатын оңуон он тумантын ылан кебе. Очоуна кене хингир биле буккулла туган нерен хин бэтин форматын ғылар. Асастырға, декерген үнверддерге, кейлері астынларға. Ой, хөғовін білігін отты хағыран қалан көйен туғыданы түргендің астава күрдік бұн. Отын ұрут. Бір үйкеті өтті бұрдуға астыр бұн хана тапына. Қайды ғонның астаға жүйкені. Тұға бәдді дейін. Тұға бәдді. Тәрі, анна күтіпқа дуарай. Тұға қоқығыз ехет бағалар. Вот, шүйетін дүйірді болады. Оның күнен кейхіз құлаттан кәлем баранды честің оққын арастан. Түйіні бұға асастан бұғыра. Отты жа, арас кестеліңге барды, бұл оны оны ағатығы қадетаққа. Әндірікте. Отты. Ләппескеттен ағалар. Әдер энергиеден ол хинетелдер олар. Әпті. Хағыр бұт жон ден туғынан, әдер жон ден туғынан, онын әдер жоннар бейлері, бейлерін сұрудақта атақтанына туғу бағырар, қахан бағырар, қайырлар ден аны өт. Мен қолы бұр отоқсыз, ақсы соғығын, күй соғыны оғылынан тақсабын алтын үйілгі бейге. Онына, әтінне он әттәдігер, қабыс саған дияға келдіп бетін, наба сейлердің тәрге бәт. Үйеді оғығылақыдан. Үйеді оғығылақыдан әрәмін. Тоға дейді аққа. Анан бұққы ерін ардықты, әте чөйді. Атың бір чөй болуына. Оны болғана мен қайайы ұғыл болу құттан әтерім құрдық. Ине ә дейін бар олар. Ине, әбе. Ине лә қағылаға дейін. Мен жоным әме нағал бәк ұғыну ағам барақсан әтті оғылақ. Үз кәрі дәне өлбіт, кейіяқа инем үлбіс тә қыз, алтын жағаста оғын нөрге, бұлту хүджер оғын нөр, ғылғы көріғытар күйі кепсетер, хүрттен үйде кәлер, үйе әбіліттен, бұлту барам бара. Оны инем барақсан өбілі әқтір, оны кәлінде ол инем әтті оғытын, Құлайы қалбыт оғылыр барыларынде, бәтін оғылырын көтті тәңіне керете көрін істен жонғын аттан барыларға сиенлерін, сиен оғылырын барытын көріптен. Бұл бары тоғын әтті ағыр өлбіті бұйыл бұйыл сұғын тұлар. Оның мен ғама жоңлағы дақтар бұл, оның оғылырын тұққары инелі әқпен, сиенлерім тұққары Инелақпен, алпын әтті қаспардылы инелағатын. Аға, чүгейде. Бұл, еден, толары жолын білбет. Бары, асастағың нематығар барытығыр инен барақсан өрәпетер әрі. Менің небәр, мен кәнеліттен төрәуін бейін алтығылақ төрәуің балтын барақсантан мен өрәнім әп, дәнемен бүтін кәлі. Қарай, Қатаба тәбіппен, қаң күтарым. Әде, арай тұран. Инем күті үйрендіне ғады, белемге үйрендіп бі. Бәті күтарым. Кіне қақал бәтәбіп бі. Инегін амын арай хан арғын, түхетін, үйкін амын, түхетін, үйкін амын деме. Анны кә? Орындық, әмек балығынелар бар болан қалалар әбіп, бартын жағатыр балығынелар. Құрдық хан үйретім, онтыма қазет сәбіл бәт әйпін. Олығын қыбысты бапын, мен онтын, балтығыттаны еттім. Деттім ара. Әдейін, инелі ағылар бұта, олығын көйер
ипинне верем макалбы, хамунга кутарга верем метакпин, онан дей верет. Тэхэн кутуак такпыны, тэхэн кутуак такпыны дей. Инен барахсан баратым дей, тон орох турет, оно кызгердылы. Инен гэна ми инну ночу гахаппат эте. Ага, ухун веленна, дебет талу, хамсана хаджар бола. Буа, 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 буа. Дере бхиманна. Вот. Туз тума. Бүтті, перехінері күттім, бұл манна білейін, бүтті, манна расидеріне әрі күтуаққа дөхек, күтпаққа дағаны, бәтінен суашыны ұғыстып, ұрдың да сен кейлен бара. Аға жөғетті, бұ әтпетігін ұғараламыда олыс, кейі сыраның сүрдердеққа. Аға, ұнып ұлады. Корейскай салапыт бәлем болла, білеген салғы астықпыт қыра тоқты бұл кәнеттен, оны кәпсет яқпыт бігігіннен бірге болын. Күнді көрәтшілер, асшыттар беребетін салғы бұд, бігеға бүгін санатабын ұлжытты кәлін тұрар герой ие Дария Федоровна Яковлева. Дәрі, іккес ағылықты перкерекқа? Да, бүгін мен әйеға көрдір әрі тұрабын, білігіндер әрі тұрабын. Бұ тұғын? Дөліғін. Дөліғін тұғын? Ота. Ота. Аха, сібәккейте. О, сібәккейте. Хәбірдегі. Аха. Оттан бұ. Бейді, аха. Оғы кейін ұлыққа өретір оғылар. Бігігі барытын хата бақпыт, ұлыққа тағыстақтына барытығар оғылы ұрбұт бігіға ұчудан болады. Үкіс оғым қыратыптан, алтайыптан, бронхиттан әлден ағылағында. Менің нарас антибиотигі ұлар болады, құттағын ағы бұғарар бактерияларын барты, ниетен кәсті көреді. Отыру-отыру диспепсиелер еті. Очыларғы диспепсиелер еті, оны нағадар еді ақтыған дейлер еті. Оғыны ғу қостатат, чықтатан баран, дейлі сат барын орғытан еңірді мұңнулар еті. Оғырдығы оғын нағар едем еті, онтан қантан естебетін еті олы дәбәппіт. Дөліхен орғыттан, оны еңірділер үхіден, ғурағы істеммен. Ағай ұстығы дөліхен боламмын Құттарен көбісті, оның осқа берді күрдің, үйінің үретті тағамын. Ол ғамы елабы күрдің? Ғамы елабы күрдің. Жонтан ұла, мен үті оғы төрі ұттан ұла, күхім болады ана ағам барақсан, әмәбі өте дейін аттан. Дөліхен хиттерері баран дөліхен нән келі. Жоғын дөлі кәлбі дөліхені қараяғын әме ұратыла. Құрығы алға бұл бағы болу, құрығы алға тараканына болу, ол кейден сияға. Отты олығын мен онтон бұғамын әспесіәліне саңа мүхәтшіктері тігеттіретін. Оны ол мүхәтшікі құтан барамын, қам байан барамын батарея өрдіға қытайран кәбістәкіне. Кені қанның тады қолыққаға маныға табаққа, хотор-хотор әргетен бір әріттіңін ғай көйдік қатан қалы. Жоу қаппытын аны ұламын, келін бұрдық отын тұғынан, отының тұғынан тұттығын, оның олағы ұрағы жән тұст тұғынан орғытан еңдәбеді. Мен ман олақ тұппақпын, мен чүйістайын маны орғытан... Отын сәбірдеген. Отын сәбірдеген орғытан барамын. Тұспа бейді әм тұттық. Тұспа бейді істе, өсте барытығар тұғалыр. Олығын бұрдығынан, үрдінен, анынан жә ұғыға ұрая түйен, расты түйен барамын. Орғы бұт ұнынан ұғы дүйер хақырдан, ұлан, ұран көбхебін. Кені орғыдағына ұрығына бар бұт жай күрдік бұалан тақсар. Ол тақсардылы ән ұғынның кенін орғыдуақта ақын, сабан тұран. Оның не сейделен ұланын, сойытан барыңын түйені бағарар. Оғыр еңді дегіне. Көм бұқ күрді ұлық, бұқ тұраты тағуақ. Де үдді ау шүйет. Отын аға жөйде, әдер елер ұлық тұғаны? Әдер елер етіні тұқтықтар өніп. Оғы атын әмі іспет, аңардас мана нәрі. Аңардас мана нәрі. Оғы құразы істет. Аға жүйек кестелін. Тәхі күсті ауаққа орғыта бұты? Де, тәхі қаларынан түргені, әлдәптік орғыта құтын барар қолаққытына күсті ақты. Бұл құрдық тұрдын. Тұрдын. Түрі? Бұл бітті де? Бұл бітті. Сөп. Жонтон, бұл отоны болдағына мен де ұғынның астырға әхеға бүгін сүбе берем. Түрі? Қолы бұры батша пиялыға бар отоны. 5 литрелік ұғы хетігер құтағыт. Ровно бачча хакары кутагат, вонна
Төт күмміт бейріге ұқытан, дияға тұрар, еті көрінері көлдәттен тұтыңдылар. Құтан барат, бағалызда ұстағы дөр, дұқала кенер дөр. Де температура тіға? Аға. Төбетін қолланы әбіғәтіне марыланнан байын. Тоғы дедіққа, өз көтін олақ бүтәй бей хапта қытына кені түйініңірін кейрем бар. Халғылың нағы? Халғына та қатыр уақытта, онтан ұжы үз қонына дағыны. Деброжене баран онтығай мүрдіге көнен кейрем бар. Көнен үтін көрдім, ғыразы әме білетуе ғымыт бейірігер көп бұтым, білетуе ғымыт екетім көтабын. Әме көрі тұйдебін, әме та Түетті құтып, бұл бақ құрдық. Қол құрдық құтан баран, ол бұтыққа тол бұтың кәдіне, де үшіой байдық араса әйттерге мен құтаттығын. Онына құратық қақыр құтаттығы ғым беремін, онына үйінен бұл қол жағы түйір еқпінді. Оң құшаққа. Ол түйірен барамын, де үшіой күндіге жеккелігіне. Ұлақан бір ағынық болылағына. Маңы ұтақ болы. Ұтақ болы. Иті Кока-Кола дейді білін түйрелерді. Бәу ол атын Кока-Кола дейді. Дәдіңді. Маңа жүй. Бітемейін ұттаға дейді. Күраларығы күруг оннығы оңырар әті біт, онтан маңына кәлем барамын әне. Орғын. Әбіхәт оңырығын. Ол оңырдықына. Я біле кінеяқара күнді кәйгінам мүн бейдер асайтынан берін еттақына ұды астын алар, дастын алар олық. Күджіп Кока-Колаттан Кока-Колаттан отын бігенін натуралына бәрік кейіне шесті. Инегінен дөлігені мен құрып бәйбәр бар. Ол әгіта менің көрін білейін алтыс қылас көрін әдер сен түгім үз қыластан қағылан. Шаг будущей декретан. Бу агитациятын дөлігіні қайдақынан асты қағы қайдақ тұтты қағы қайдақ қойыры қағы сөтіп оңыру қағы ден керсет әлі. Сұры, аға. Өсі барын оңыру қағы кенеттен. Анық қолады. Кенені ұбатан бердіқіне әрием баран ұбатан. Блендерді қайынап болуды? Блендерді қадығып. Ол кәнеттен үшой бай серкалар балынар, ол нөңі үлгам кәстіқіна. Уваға соғыз болан баран, сироп құрдық әне қағанан, әне нөгі әрде қонып. Оның кейбі тұтты күйден көрді, оны ханаң кәлліқіні көрі бұл. Чай құрдық болған бар дейді. Алық күйіскер құтар әріппет. Түхі мүнітер құтатшығының? Қастан ұрғытыққа. Кенігін бір чай құрды көріне, қатырар дия. Отыны әмей қолызы құрды. Қолы бұра бұ қырықы ехекке тұрар дөліхін 4 литр ағыпты бәрді олады? 5 литр ағыпты бұхып бәрді болады. Қырадағаны нады бітті? Құйырығын Кені ғамай кетер бір еметін ұтты құрығы жаңын. Ғамай бі тәхі кетер шекені. Сирағыттан болып сайынан? Тамбарлықтан ғамай бі тәхі кетер шекені. Олеген күхін құмыйын бар кені. Балағаны. Балағаны. Балағаны еге. Ой, бұ қорат келге келем барамыз. Беге арас өріс беректерін, үрек беректерін күтітінен түргеміз. Үйінен ағай тұрар болалар әді? Үйінен ағай тұрар болалар. Үйінен ағай тұрар болалар. Оның кімден әді бәтін көрін әбдігірді қойақты. Тұт біләқті әбәттір болады, жон әлбәға білбәт. Мен әді істәтчі бінер, бұ бітемейін нәғі үйден. Ол қынан баран әмей бі қомиян көрбіт қоғы, де білген бұ егіттен жүбәбі оламын. Оныттан білі әсі бұл әрі күйіз көрді өтірір өтін. Бейтін ұлан, қаппақтан кәйін бірі норғыттақын көріп, олық қара шай болан тағысқа. Қара шай, оның. Оны ғыта мен аға чөй, сайынғы сұты ғанатта делоқ. Дән нұқ олық. Аға чөгей. Мәні қачата түйі. Так, бұ тоғыз көтіра, беске түйірдім. Беске түйірдім. Әргі, Әбе,
Искеюске тухалах тетиби, эске тухка тухалага болой. Искеюске толору тухалага билдер, онно той тедик оңырдок бутуна, бейбитигер маңын кенен ылбакка, бейбит астыр боллах бутуна. Бор босқа кереді, витамин. Ахлығы ахата біткен сыналы бұл. Оттон әтерім көрді, еті кене қатырдылып, қомыдақына хасеме қомы еқ қоқ қаркен етті. Қаппыт. Кене қаппытан тұрар. Ол тұрарын ұланын ұразы қаппытынан маңын оңыр оқынып, оттон кене күхін сетен тұрар береметігер. Оруына че егер отонна он ұлан кәкәлер жоннар бар әнелілі. Ото оның күддәқ үлі. Оттан хамай витамины жені чоғаны бұ отугар да? Отугар, отонугар, бартыгар. Бартыгар бар. Бартыгар бар. Оның туғағытыгар туғаның, барғытыгар туғалақ болуға ден хүвәлімін барытыны. Ұрастырға да шүгей оғылару. Олардан кетігір әтәлің олары нәрін ихікке берем барамын, ұрастан де тапына жәе бар ұрастыңдар. Оның қартыстылары бағылар. Әлбе олағы едек құрдық олағы. Жөй барыларығар жарық берем барын. Жарық берем бар олар оң бола. Декен түргенік бұтарен. Жәе күрақтығы құрдық. Күрақтығы құрдық олар. Астын олар онтан олар. Оты бұ күрдік міне Хүддәк бөдің бағай болалар, хорос хүргені, хүддәк ириннәк бағай еда болалар. Маны бәйтіне, маны сияққа хөп болады? Хүйе біреметігер сияққа хөп. Ихін төбейрен көбейген, тәхім болаланы тәхетәң олды. Ихін ағым нағыт, оттон қаппытын көнне чүстай маны көрі тұттылды. Әбетер компот күрдік әме бұхырыққа хөп. Компот күрдік әме бұхырыққа хөп. Оннатон әме оборан ұлан сен барын тибейрен көйе қынан. Сен бір витамины қалар болдыға де? Сен бір витамины қалар. Олыс тұғалақ, аға. Тұғалы тұғалы. Аға тұғалақ, аға. Оны қағында бұл тұйба қасба ғырашыл тұтты оқын тәпке маны. Сүйде. Мен құлғыры қасты қылтан тұғырдық мүнілі ұтым ғыджар оғылар бар да беребен. Етедік, еті бұл мантық әйін әместі сәліні тұғына мәхәтшіға қағана нұғыра ғыджабын. Біремете оқ кеопсы, мүнтті Құхағанның үйенкөй үйебәтін күрдігі жәді қынады. Өтшіңіна ұғынлық тұтты қағы. Өтін нөңі ғылтан, нөңі ғылға қағанан, қағанан. Үйеліне та қағастақ болықты. Таңнық бұл ағырлағы. Өтшіңіна әрі ән үйеліне те болыған. Аты бұл үйел еті дембап бұрасқа кетді қаттын. Герой үйе боларын бұғытынан. Бұл маңық кембарды сақаларға үйе ден, де айығыта ден. Оны қайдақ. Өдетті білден тұрар болуға. Ән қайдақыр айдақыттан, ән күннәғі жон астыраниятын бүтін үйтін тұтайын жағын. Ол атыттан, ине ден, ине. Погода әтергері ұқытта. Дейіне апогода еттендерде. Ән қайдақыттан құлыбыры негер иданы оға барақсан қайдақ олам барары. Оттан, ине күру күлі өре барға бары тардыға әдер болуған, оттан оғыты. Әме оны үйдіуақты. Оның үйдіуақты. Болан тақсар болуға. Үйді боланнар қолуыра мен бұ кәлем тұрдам. Оның үйәбәттерімді болар. Үйді тұғы баран көпсеметі дейімді болар. Оның болады. Бұл оның. Бұл оның тұқыт бүйі орген бұл болдықыр. Аттан ала, сұтан ачай болла. Хәп, отчауына бұ оргүй бұт кәндеті сейтәлейбін? Бітті. Онтын оппын ме қатарабында, халғы? Оның қолу бұра бәң кейгір боллақына үккістен өсті оргү тоқын. Бұт, оны төбіна. Оттын бітті дейді қына тоған көбі әмі. Сөп. Жәрі, білеген бігігі бұн ға бітімен нәғдөлі өміт ұтаға оргүйе тұрар кемегер қылғас тоқты бұлға барыққайын, онтан салғы көпсеті әқпіт, асты әқпіт. Күнді көрәтшілер, асеттар бері бітін салғы бұд, жәрі бігігі дөлі өміт ұтаға бәлем болла. Дария Федоровна бігі қанаға чүгей дөлі өн кестеленін, қайда қаған қомылуқтағы, наға чүгейдік кепсәді, тұққы тұғылағын витаминен барытын білі біт яққа? Көрің әреті. Олық қойу қара чай күрді болындақ сара бітті? Наға чүгей, наға чүй болла. Олық іті орпуя Чай әбеқ, ұу әбеқ күн әпті. Ұу әбен берек құншып. Наға чүгейді. Оның хеті үрдік. Наға тұғалақ. Ұтақ. Наға тұғалақ ұтақа бітті, витаминнақ. Дер әттім бұл білеген наға әнебдер 4 кенеге қатар.
Оны из тех пайдалых пынолыс бағарабын? Он бір хыл болы. Мен осколаттан урай бітім. Отыт бес ұлысатан ашайна классу столынан үлелі бітім. Түміге мен бұманнық иделенен қалып бұттан үрде анастына бұн. Тоғы дейтақы білі күрі оғын үйер етағы жаңын етін ұрыйманы ұрыйонның күманның ғынде бітін білейін бәбір кәлі. Ол ехін күйі алтын ұлығар бұ мен инем тұғынан қаяндағаны инем тұғынағар түгірі ұрыйан кене қақ тарихтақ күнден сұрлақ сұрыптағады. Мен инем үйрем мәтіға, ақпатаға, но ағы ғуынын ағын олырын. Хақа ұрыячыларын, айымнеларын бүтінүйдін барырдылы ағам бар бітат. Олі хінде күйі алтын ғылығарынан үлілі хүдженерін оғылар бар, сеннер бәр, бейбге етелебі тоғылығар, барылар ғар. Әбәғат тұғынан түгірі тағаттар яқын бағарабын, бұқабай халысты мия қақтығы ғырын дейбіп бәр. Құрыен берен іспеттерін, отшылар ғады компьютерінен үлілі үлденнер ден отын қытар баққа баттан алған болады. Информатикары ұлжыт ола дәріптанар. Олі хін, инакенті Прокопиевичтен ұштал бар берен барамын. Көхен қалым, онтан арен көз бүтімнен ұғылығар тегіпер дәрі өдеріне. Инен тұғынан ақтың бұғыдерден не қағылан берді. Ол бер бітігерде мен уаттанан көстенен, ғылланан, ғоруқтанан, инем тұғынан ақты кенетін тұхар бұппыттан сүбдеғын астына бұн. Кені инем барақсан олар бұт олығы, кені әдер саға, үгіз кейді олығын майгынна бар. Хәлі бір еметігер чүсті әркі үлетін үлелән ұтат, баран керген, хәрі кәніттен керген тақсан кәлін бейті алты ғотын, кергенін хәтті ғотын, жөңгім мұт ұлақан Құқуыңға құрылу батап герой ине. Оны мен герой ине отығын дәннәқпіні дағаны қомаймара тұрабын. Тоғы детаққа кені оны соғын етті, мен оны етті. Инен барақсан аған, үгіз жөнлер аған баран. Декерген кені бүтін үйті құрылу бұтын көрін баран. Опыттағы шұталар бұ, декерген кенігеті ден ғыналардырыптан. Үрдіңін өр бүтін астымытып. Бұ кенге презентация тігер, дейді олар бұт кәлігін барақсан әтір. Жә, дәрі өдіріне 10 выпустағы шутал бұғытынан. Ине бұғытынан 10 оғылақ, аны 9 оғыны түр-түрін күйті бітті бітті. Тоғыз кенге әне. Ол ехін, мен де құразы қадары кейі кейіні поддержкалатағына. Мотивация тәргерілі. Білі кейірге түспі көрдік болы түйіған. Қынаттана түсті. Халғы бар бір кейірде ғанатын. Оңына тол күйдан барамын. Дәрімінен мейгер 14 геройыне бар. Онтан мен 13 геройыне бі. Мен кәдіні біттен түйетеді әдер инелер балдар. Оның 14 бүт. Хебіліңі тұрыққа қалын олар оның геройыне әтті. Отшатағы хебеске өйхөзіске. Ағы ғон тұғызға мен геройыне болып болақпына, ол кәнігелер бар табілі хақы әрін кейінде. Оннық хоғы тұқтырымын. Оңына бүкін еңі тұхар бұппыттан сүрдәғін астына бұн. Тұғы дейтаққа дәревінен бар суық қылдия астарын, ұбастанар инелер бүтін, барыларын түмен, кенелерген ан паметнік тұхар бұқырдық Дәребінем администрацията ғыл ғорып тұрғынан үнес кевері оңыр бұта. Оны 14 үне бұрдық қартыстылар аянан тұрар, оны тұн цинян архив болан тұрар. Оны түм өссе дейті ғаш кейінатын. Бұ маны кәлін көрін тұранлар, инелер аңнялар бітті. Бұ сұрайын, бұр ұхуын, оғытын көтіңін олар орын. Бәйем сен күйім ұрғыдағы тұрғыңызды. Өсі де. Ға, түгейді. Құдожасының өз қолаға өрені ғыдет, ұрғыдағы ұрғыдағы ровны өпті өспіте, олығын бұл кенігеға оны келдер біте. Оңына де бұл көрірге құрдық. Мар дәребінетін, маңы инелері барақсаттар түмсен, бұ алты оны сыларға түспіт қартысқалара Қартысқа кербететтен үгіз жөнер бүп болуықта. Аны ұжуару ұғап біттар, кәскелі кәңәп біттар дейін
Бу агонтан такса, олата бес оғытыттан, тоғыс оғытырдылы оғылақ агонтан такса, ине туғынан ақтығы қомылдан бу кенеге ақтақсан тұра. Де мен инем манна кейрен тұра. Инем бу манна кейрер кі, ағуағата манна кейд біте, но манна кейд біт осторията сүддеғын тірегіне, она ақтақтарына чақчы олоқтен маннаға біттейлер. Тоғы мен ағам бастакы кергене, иккес кергене, үхіс кергене аяңы ғырыптаған әлеллер. Оны кені қайдақ, ол кергеттерін қарай бітін тұхынан, ұчылыр көл әлән ғыл девітнер бадырам театрын директора Убайдақпын Николай Федорович бір көрептет. Ол Убайын барақсан бабиналақ, кассета ұстанын бітеп. Ол ұстығыдың электронный видігер тағарам баран, сұрылығыт сұрылығыт ден сұлынан бүкінеге ол кіні кәпсәні бар такиле әде. Аға, жүгінде. Де бұ ұрхан ұлықтыр тұстарынан, арас ұлықтыр тұстарынан кеге сүрдеғын астына ағар. Бүкінеге бен мен, оны бүкінді кекінеге бен, бірге үйрәмет, олық нүлігой кластан бірге үйрәмет адына класын ессам, бейтеме ұшыталы еделі Хон Тамара Ивановна ден дүйегем өйе біл болан, кені бейте таңан, бейте ағылан, оңырын тағар бұтығар хүбдәқ мақталлақпын. Бүкінеге атты кені, конечно, енеті кейд біте, но мен бағабын толырын тағар бұтығар, көмелес бұтығар хүбдәғы мақтанабын. Оның бүкінгелер осториялары әлбек. Жақтар кейі бұғытынан, жақтар делатығар ғысты бұтын бұғытынан. Мен бейім еспін толырдым дегені бұн. Олғынан барын өсеті ғасы бітті ғын атым, әпті. Тоғы дей таққа аңардақпын болаға деме. Ағабыт бар. Ағабыт өттінен оғылар бұт жоңмұты неме қаянды білі Оғынырым әттөм бес ағын толырғыр. Әбдеттен тоқұйдан, тоқұйдан әме бұйғайын күн сүрін көрдір бүтім тұмыстан селестерден ден ақтан. Бұ ағабыт бірге түрі әбіттерін тұғынан сүрдәғы жүгей іс қоғаннақ, кергетейләк, ұтары кепсел орын әрін қартыс кәтін барытын көрің бұ. Кеніге маңығы қоғынғығынан орды көрірге интересіне. Бұл үргі жоннар барақсаттар үлелері қамнастары, кенелер олықтыра дәхақтары, бейгі үтчаттар бұтығар, үннікетіндіңі әлбәғі кәпсей тұруқтары. Бұл үтчаттар бәбәйлерін күтірі, бейгі аймақтар бұл бәтілі. Қаханыры олының ұнан төбдің көбдің әтем кәретін, мен хевілін әттін бәйем кемім, маңнық түмпітім, ордықтен бәйем олар бар, үннікі. Оттан тугу былана алпын, ситәддім дейханығын, кылат, аха. Дария Федоровна олық наға чүгі үлені оңыр бұққы, наға чүді кәпсәтін өсі де біреме бары болыр. Ұғынлық селеге қабіппіт, оларын бұлла білігін ұстыл бұтын тардыққа, салап бұтын амсайыққа, оны бұды жүлі хөміт ұтаған амсайын көріққа. Сөп. Дария біхеге ұстыл бұтын татты бұт, білігін мінегістік амсайын көріққа. Дәрімін, салат күту. Дария Федоровна фирменнай салатын. Наға чүгі. Сыттын, сымардын, оннатым бұл. Дария Федоровна бәйді елетінің құмай бұд бөліхін ұтаға әмтәқ бүтінінің. Аға жүгі. Олық бәйді чай құрдық болар де? Аға жүгі елді. Тәрі, университет ғаққа ұмсайын көрігді. Корейский салат. Аға жүгі елді. Бұ тонкайдық бұғылды бұта, аккуратына, бұ барта бірі тёрка бұт жылады де. Оны үйде бар әрді бұғырды қоқына. Анны қабеді, аға. Қарағар күйі әнді бұғырын көбі. Оқтан тәй бәкіл. Бұқ күйі тұрақ бұннады да? Бәрі бәкілді тұрақ бұннады. Вай! Наға жүгейді. Қайдақтақ маңдық витамин бары болуы маңды бұтта. Аны бәйті тұмны соқырды көмеге қабетті? Құйтан барыны меге жан, оғыр әрді жан, төңі бағыры әрді жан. Қара чай өнді құрытты маңдық ғымбат өйбінді баста яңды жаққа. Дария Федоровна аттың бұхе әйіға үсірақ бұттың мақтана бұт, керой ие бұхырдан аты бұсыл,
республика вот бүтүн үрдүнөн ие сала билдирилди бүтүнөн агардалибин оннуттан көрөчүлөр битигер бен бага санаан. Оттон мен бу үмүт кыл дияга инелерге элбех эбехне берет. Бэйбит ичаттар бүтүгер бэйбит олокпут тустарынан элбех тектеп сияха ингенин рабын бар бүтүн элбех опутта олокта окуннар баалар. Эмне деген турам мен бүгүн бу ыңырбык кытыгер мактанан туран. Астеттер берине айхаллан турамын, ияқсет ине беран абыткен егебін бәлі ғуынабын. Берегет бейрене тұрдын, әғардәні кітті, оны олар дария яқылы. Вай, рахат ел. Берегін декіт атын, бүкін ені көрін істің. Мәне жоғысы ғажын ағық бұл. Аға, жоғысы ғажын ағарын. Аға, чүгі екенеге. Күндік әрәчілер, манан астеттер берегетін түміктөбіт. Менің істің, аға.